Ya, terkeraman pun sira. Ratu Bagus Nurwana Patih. Risadakala mangké pinaka pancaring jagat ikanang watek dangu siaku. Damuh sira Ratu Bagus Persama. Kejauhan dinding sasat padane. Kejauhan dinding papa. Manusa kejauhan dinding manusa sakti. Sang nglaraken ajuki kanistian loka nrayana. Sang sapa sira? Siapa ya? Yan hanu manusa sakti nglaraken ajuki. Suka amati-mati wong tanpa dosa. Panyakit akena ngaé kasmara ikanang damuh Ratu Bagus. Cai atiki Ratu Bagus misadia anu mungaken ikanang kawisésan té. Menadi apa-apa kali itu. Ih, Ratu Bagus pinaka pancer jagat tan mundur senapak. Makanya. Anu menawa Ratu Bagus anté kakena marikanang keda. Menadi apa? Enak dateng merangké temungaken kanang kawidanan. Lamakaning natan percuma pingalika amekaken kanang kawisésan. Tanana dateng. Yata nianta samangkana. Uriapan Ratu Bagus sampun luwes anu dadi. Sampun luwes kanang tanda bakta dewi kaya mangkin. Ratu Bagus mangkin miparai pamulih. Alungguh marikanang payogane. Ratu Bagus mangkin mamuih, mamuih, alungguh marikanang.